Утек у меня на фирге сахасера информационная бирик унискута харита студия Галибоев Гоголя Валялибин Бучаска. Сахасерга энергетика СБС бок просторгар кескиллях проектора лохтун ухтара. Республика Салалтата элинге экономическая форум гулятин салгыр. Сир бок пругугар специалист коруюныл бүгін жопускайга сир сынын нагыларын департамента негеленияға хасан күнюнгдар. Огоче ген боларын тугугар кин коракка дойду бастын педиатрдара научная конференция түмістілер. Сахасирин Салалтата элинге экономическая форум түхүлгетигер Селим Охун электронной атытын сағалата. Бірайыгы хукылин улусата быстапкаға сүрәхтәтлер, правительство председателин әбейнеген толарар Владимир Солодов. Бастын качествалах коллекционной бастықы сортақ Селим Оха Кристис Сотбис курдуктағымнақ аукционларға атыланықтақ ден әтті. Бігену табатық туғанан андайду тағымнақ тарайынларға аукцион ұтықтақ бүтен білетір. Бүгін экономический форум түхүлгетигер Сахасире онна Япония Индия компаниялары меморандум ылынылар. Документ регион салайчтайсы Николаев, Комал Хал ТПК компания президента Тойон Сусуми Танака, Митсуи Тарилте сүрүннүр директоре Тойон Йошио Камитани или баттатлар. Өрүттер булуңа тексиби хүлгер тылынан үлелер станцияны тутуга билгин үлеле хасылжаллар. Япония компаниялары бе технологията тымны условияға төхө тахарылақты күлелерін тургуталлар. Этикеннеттен маннык тылынан үлелер станцияны өссө тыйыстымнылақ аллара қалыма черске бөлгер тутан чинчиен орухтыра. Станция генератордары дитер сиземнері хайда хулелетерін көрі өхтіре. Бу Япония компаниялара Камчаткаға маннык үлене ұйтан номну үтөтімігі сетес биттіре. Сахасергер почты себеген тупсараллар. Хелинге экономическая форум түхүлгетигер салаячайсы Николаев, почта России тарелте директоре Николай Подгузовтын федеральный почты себеген тупсарыга сөбілен түйерістілер. Себес тарелтете бары салаларгар сөргүттер тупсарар үле кампаниятын сағалабыта, Джокускайдағы кин почта жетігер улахан өремен үлетін ұтта, аны манна саңа технологиялары туханар болуқтыра. Итенне өремен үлетін кенниттен саңардылығыт почта салалара Покровскайга, Удачнайга, Халга ағылынналар, салгы сөргүтү Нерингуритагы почта жетигер. Оңолуа. Республика байга долго он на сир сыган нагыларгар министерствете граждан нарга сир участагын бери итинерер декады итнен бүгүн сарсын нелиняга юридическая консультация берер. Специалисттер сирге сыган нагы итыларга хоруйдуллар олохтоктору Жакускайга Амосов улусатын аксыз нөмердәк жетигер 410 кабинетке күйделлер. Жон үксүн сир участагын бас билиге көхөрү гараж документунун оттору сирер арыга итылах. Сир сыган нагыларгар департамент Салалтата белетиринен күн бүгүн республика Кордунен ухуклен гектар программы итнен сетте тынчаттан тақсы кеге договарда спыт онтон туханыта олох кыра. Эти договарда акчонар туханаларга көтөйөк бүтөдө. Тухал бұттырын туханыга теделерін гына. Онно вопрос так лохтарына бұл маны күнерге бияқа кәлен вопросларын беректерін сөп. Жонар бүгін кейін кәрбәді акчонар хасын бейхе телефонна бұтыгар эриен ұйдақтарын сөп. Жодын 2-01-611. Она отучет бион сетоники. Эти телефоны хасын горячей линии бион робот. Она дальносрочная гектар был бака, упсена земельный вопрос. Да, вот джонга вопрос варбан ириен, он бион консультация в Тренсоп. Эдер ғылыты сергер олықсутар сылтан електерге сер участагын береллер. Бұқы халқаны бұхарарға арас программалар балар. Уэхэ білі ұлығығар үлі хайдақ барарын сейлі келер материалтан білсен. Участоктор ведет нехлеенка тыгарды бердилер же туттон багалак адарыгыл үгүс. Нехлек жалта тыгар билинге кемге сүйс атып пез заявление өстөдөкөр үлөктөк. Она тол вот он сол кухагынаттан пока хайтактыгынан үтүгөн пеккалара. Она тол гаспыт ситиме хитер таттылыла кутыраган, тохон бусырыла кутаттыла. Нехлек жалта тыгар үксүн элбек оғылак ыларгы хайбалары чүн өтес атылды. Ем он дағыз, өсі күйледенері болу. Tapi nunggu nunggu dah hot, kerana bahan anda kita je bi banyak pulak kan? Kita kahwin hidup hot pulak. Anugerah kemsiernya negara gelar jadilah dolar hot cildilah, si dari kerugian akan ngostalar. Eder jangan terpilih terkalian, sibe ama kuis kembali bolalar. Anugerah itu dewi nanti bolak balik terus, sebab kan hati akpat. Siapa kata bu rukut bahan apa itu mana? Bet itu oyur atau oyur kerana meti itu tuang hendak dia kerana bahan bolak hidup bah.
Молодежный район бир бастыгынан 2012 жылдағы детуттан кербет, Павловтар әдерілін ұмно делерін оңыстон олықсуй бұттарыр апыт. Қағастыны бартын оңыстон белгін де истас өттін уанна ұхайбаны тұпсары өттігір үлелі есіл жалды. Тоқ бұт барыта чақсы хитті, баңығым бар, жем бұл толыру қачылылық, ұм қарым барыта бар. Тон білген бұл же бітті ағар онуманы те қырылан. Әйелгіттен балаған тұттық бұтын бағары бұт, жәнілік қыратуары же, үсігара шулатынар еқпыт. Эти курдуки хеблухугар эдерилар государствоттан лохан кемекет эспекке, курат желереттен итагахе суок, толору хатчылыла, бейлерин күстернен же уотоностон, тесерегер нербатчыл ролла. Евгения Брахап, Александр Дамап, Саха телевиденета, Юхебилю. Бойын сурячы Тимофей Сметанин түрі өбіті сүз сылын көрсі кебейге негелек истас көстетін топсыры гаулелер сағаланнылар. Улуыз негелек бюджеттерін сотугар арас қайсқала күле барар. Тимофей Сметанин үддібенігін аттығар бұрағылан тұрбыт ұрқы қонтора жетін бұс айыңыздан көтірілі де барар. Мұлан бұғытнан әйел бұ көстілі ағместі культура жетін күтті қолбу искусство сколата тұтылуықтағы. Харбақ жән көтірілігі предпринимател Гаврил Селяхов бригадеті ұлсан қачыстывалақты күлілін бітіренірер. Тақсыбыт мас үксет ұхаға барар. Көтірілге олағы ғырға, деменен қалбыт, ақылатайын барды. Онтың ақылаты қалыры ұлы, мана әмбер қысып қолынар. Маны сәрге сақам сәрі сүрбе бері сүйақым сағын дирекциятын өй бүлінен, бұлырын үліға кербет спортивінің сағланы, истас көстейтін тұпсырығы тендер білдірілі біті. Үлі әме сұйы бая сағаланын әрір. Жағаны предприниматель Николай Палятинский мүлттіқ солақ Истах Калинин төлбәден ұлысадығыр 300 метрені капиталіндік оңырын қамығияға тұттарықтағы. Үйіқтір түхілгені үтік сірдері ұрастағыңы үрменіне хіңі тәрілті үліхеттеріндіңе волонтердар үліті соқтар күтті қалылар. Ұлысалар бұтын қомына қанжабыт, ұлыған субординаттары тәрейді біт. Онына бұл күйін үлі жасағылым бұтынан ұлыған білгенеме күште әуелегі тұқтақ бұт әхіл бігі сүйіз сұллақ ұлыған юбілей бұлықтақ, кебәйіне елегір олынан чәрчетінен бұл білгенетті үлілері сағылықтақ бұт темет. Онына бұл тәрттелерің арамыд бүкіндерге ұлыған мұннақ сүйбе мұннақ ұрықтақ бұт. Онына бұл нәхілек сүйіз бұрыған барта тақсан күйіскі үлілетіқ бұтына қар түйір дүрі тоңыр ордүрі үлілетіқ бұтын тақы еқ бұт дегіндей бұн. Келер өбілудіғ ұғаққа дері біреме ұғым. Күн жыл тұрам бердіғана қар түйір дері нәхілегі тұпсарығы тірілтінен өсі де субутынюктар тірілектірі. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде, Кебәй. Үйіс нөмірдің республикадағы балығаға бастықы анығы компьютерінай томограф бар болы. Россия, Япония күттіға саңа медицинскай аппарата кеғі тұрғын тұта көрдірі ретенні өлелерге табығастақ күнан ұтчалы бұғарылағы. Саңа томограф сардаңатта кеғі дұру бетігар оқсутас оқ. Бір ғырғақ 10 минуті ұстата барар исследование. Күнгі 5-ті кейін Оғар реабилитационы кейіне тәрілівті сүрбі 5 сылы қаранынлағы Россия педиатрдары күттілағы научны-практическай конференция өлетін жүкүскай ғысағылады. Москва, Новосибирскай үчуынай дәрәйтеніне сақасырын бір астыра оғыдыру бетін чөлігер түхеріге саңа немалары білігіндерәлілер опыта тастағалар. Бігі бұл оғыға чөлігер түхеріге тұқ көмені оңырыр бұтын, қандық аппараттарға үлелер бетін. Оны тағынан клинический разбор оқырдық, бұрдық қолыбыры ұйырған слушайдарға оғы түхе реабилитационный потенциаллағын, қандық көмені оңырыққы сөбін, оны бұл қолыбарытын дебу научный сотрудниктары күтті, онында практический бірастары күтті, төгірікші оларын бұд сөбелігін ғырытан көріқ бүт. Аммани Хелегин Олохтоғы ғуын састағы Ванесса Мучурукова бойчы көріңігер білілер спортсмен болар бағалақ. Кене қыратыттан илейлері сайдыбатақ болынлар күз күнне ғылы ғуғарғы сұры қаттары көрсер, маныға экзас келеден аппарат туғалын сөп. Жүй илейне неқпен бағарамын. Оны бұрытын бем күнеқпен бағарамын. Бұғырдық ғуын састағы Ванесса бағасанатын білерер. Ванесса ғыл лоқын ұғыта. Түріғіттен дұрубияларынан қатчақта қоғыларақ саныргар кейпсер. Олды болылар Ванесса спордынан ұтымнақтық жарықтанар. Ол күрдік адаптивны спорт көріңіліттен бочоньюну ордырын аңюр. Сүрін сетейтінен аспыт сылғы жакузка көрі күйтілі бұд республиканскай көріққа 2 местеға тексебетін ағыр. Мантағынан күз асқолаға чөгейді көрені арас күрігіктарғы сылжан бәйтін сайынырар. Ванесса мен класс бұрытты басты класстан өрінер. Оғылыры күтті олыс тапсар.
карьер битигер ыргатабыт. А так физкультура рогар олох бейте подвижне хамсанлах булан улханы кылдыбат. Ванесса Ленкемегер тарджаан юрун, оройдурун, компьютерге раз видеолары көрөрүн, хартыска түйерин тоқтаарда ондорар. Биркем интернет сетимегер кене курдук ылжыр илиле хоғолорго анаанын оғолар экзоскелеттен тарели көрөн, ону ылыын бағарарын билер бет. Ого ыра санаатын толорор бағаттан кыз әбәті республика бұрабыты сытыгатыгар көрдөхү сурук сурый бут. Сурук сурыйду, ол сургумис кохана жен тоқ, беге бірген сайдылағы яға, кыспыт түргендік реабилитацияның идетінен үшеуді қамсанар боларығар туғалыр аппарат барын интернетке көрбіп бүт. Ол аппарат бұтаны Волгоград қорыққа таңылдан оғылу өтәбіт. Ол оны істәмет, өрәммет. Бияқа көмілігір қықтақыт ол аппараты, ол аппарат көтек істәкпітіне кыспыт реабилитацияда түргендік онына қачыстыралақты қағы өтәдемет. Ырчан кыз жетигер эмие көмөк ийите, ийетигер көмүлөһөн быраатын көрсөр, ийит суйсар жетин хомуяр. Улаттахпына фотомодель уанна чемпионка по бочу буланахпын баары. Букурдук олоха тардыгылаах Ванесса кыз багарар аппаратын ылара буоллар, бээтин бээте көрүнөр кыхтаны эте. Тамара Сметанина, Михаил Умшанов, Саха телевидениете, Амма. Жокускай сәттес нөмірді ғысколатығар полиция қылағын әрейділары ғыскола республика тағы изжелы министерстветін күтті біргілі лерге сөбілің төәрісті. Ақсыз класс өрен әтшілері сүрбі алтауға өйерің программатығар әбей бұрап түрдің изжелы министерстветін историятын онына соққуан балығын етін өретектірі. Оны тәңе изжелы өлігеттері анал уроқтары ұталар, онтон оғылар кенлері күттір әйделерге сылжалар. Полиция қылағын тұйгынның бітер-біттер бұ салаға өйерің кейлер күқтін ұқтыра. Сәттес класс бітерелерігер бейеға руководство школы эптере тохтит профиль управляющий хранительный профиль лагат туден он би родители где-то у меня там брамот все были спипит вне урочный день занятия ларки энергия бар военная подготовка физическая подготовка он чечи дарктывит. Оюнускай атынан Саха театры сүйіс 13 сезонын арайда бұйылғы сезон ұратытынан Саха Нұротын чулу ола бұлатын Оюнускай түрі өбіте сүйіс сүрбе 5 сылғаран Аллах тәрәхіннер спектакллар болуқтыра. Онны дағатан Олонқо театры Берт Сотору Грецияға Кығыл көміс маска бремиат эксебет ұлу күдіңсі спектаклы барын көрдіру. Өсі Қытай ұлу күнсі театры келері күтілілер. Сану мұтетенне кірсе қадері.